Ayo, nanti lo nampajang. Iya. Najinna nagammai Pu Imang. Iya, apalagi more-more ni jikuita. Iya, aja na, aja na. Iya, makanja to jeko ane. Iya. Marica bajukku. Akkada ibu pole ki gije tu maccarama, pole ki mapputsal. Kupudang mani makkada ya toja ro tu talabangi ade muna kasi masse nyawana ro maminja ni tappa ri toga ki pasangi na pasu. Tai, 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 atau forma. Iya, iya. Wah, de najinna Pu Imang ko tappa tuoi. Oh, tappa jimo apa? Tabe. Oh, Pak. Oh, Pak. Dari alam rahim, Pak. Lanjut ke bawah nih. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam, ya, mote. Alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, besti. Dana, ya, dana singkat, artinya singkat. Jadi, njo memang to tau metto ko lino. Njo. Kenapa? Dunia ini artinya singkat. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Oke. Benneng yaseki naseng Nabitta, okko ini meh, sangking-sangkinganna na itu di umur 60 dan 70 tahun. Sangking-sangkinganna, besti. Cani umuruta. Ko 55 jo apa? Mbo itu Pak Dalle. Cani umuruta, Pong? Sangking-sangkinganna. 60 sampai 70 tahun benneng yaseki naseng Nabitta, ongko ini sangking-sangkinganna, Pak. Oh, besti. Oh, besti. Jadi tabe. Ya, ko ennenni pulona umuru tawi, aja na jena 60. Bahkan umur 40 tahun, Bunda, tabe. Ternyata ada seruan dari langit setiap hari. Apa kata seruan itu? "Hei, kalian yang sudah berumur 40 tahun, siapkan dirimu." Kenapa? Karena sebentar lagi engkau akan menuju yang namanya kematian. Seruan ini setiap hari, Pak Ibu. Dek mina yang kali ini. Jadi tabe, kalau sudah berumur 40 tahun ke atas, saya patai, pakanjaki ni parengarang. Iya. Bahkan saya selalu sampaikan sama bunda-bundaku, tabe bunda, Bunda Besti. Saya biasa selalu sampaikan begini itu karena saya sayang sama Bunda Bestiku, saya cinta. Tabe, iyaro ko 40 tahun, apalagi 50 ni tahun umur, elo yaseng pappisau ni rumah joge-joge ko engka lettung. Iya, tabe, tabe. Itu gaga ko. Iya. Ustaz, dilarang gaje berjoget, Ustaz. Tabe Bunda, tidak dilarang. Iya, dek ne ciang. Cuma memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, Bunda. Dosa no. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, Bunda. Hei. Hei. Jadi, Ustaz, namelo pura kaje makkursus joge, Ustaz. Pura kaje magguru manari, Ustaz. Melo ji appitangnge. Tapi berjogetlah di depan barang siapa perempuan yang menggembirakan hati suaminya. Tapi Bunda, tamai kamarae sipaddua lakkainna. Berjoget di depan suami. Jungkir balik di depan suami. Masya Allah. Bahkan disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis, Bunda. Hah? Nanre akkalanna ngaji. Istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah. bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Masya Allah. Menyenangkan hati suami, Bunda. Jadi tabe ko lisuki matu. Lisuki matu puang berjoget di depan suami. Oh, memang ni bapakna, sayang. Indeki. Iya. Disunahkan memakai pakaian yang paling tipis. Ustaz, degaga pakaian manipi, Ustaz. Tisu natala besti, tisu, tisu. Tempelei. Menyenangkan hati suami. Tabe, tabe, tabe. Magami nakakita-kita uranewe. Oba. Oba. Tabe. Magami nakakita-kita uranewe, Bunda. Nasaba kenapa? Kita tidak pernah senangkan dia di dalam rumah. Iya pa na to mammone no, no, ko melo, melo mau. Iya pa to maggaya ya ko melo kilo. Iya pa to maggaya tapake bulu mata tattongkangnge. Iya ko melo kilo paccera ana'e. Tapi okkoki bolata puraki ga maggaya. Khusus untuk bapak, puraki ga. Iya lemmi ro baju daster, ro baju daster tellu masa jadi padang kana selesai. Sope-sope toni makkeda, na makanja je naseng ya daster, sesemaka cakke toni macakke nasaba sope lele wali. Matinro matu mangange mangoro. Kogi de nakakita-kita bapak, de tenang apa? Tahu? Sisa ni mati rekong kau ini. Tapi coba ke hari, Pak. Lattuki bolae. Assalamualaikum, lai nambukka. Weh, tappa jari tengah. Weh, salamaki sayang. Masya Allah. Weh, alhamdulillah, Bang. Iya ro iya Bunda tabe. Ya ko lattuka bolae. Da mupe ko gitinrona. Makanya di perjalanan saya telepon memang, makanya melo kalis. Okko na lalengi. Masya Allah. Napakke natu. Tapi iyaro limanna makkarambang kantong. Biasa je, biasa je ibu ko mulai makkareto je naseng idi, Ustaz. Eh, sayang, ko maccarama ki, aja, aja, settepoi ro. Makkaraka nakko memang ije. Masya Allah. Iya, Bu. Berarti nala limaku. Alhamdulillah, salama ki sayang. Napakke natu. Tapi limanna, besti, limanna. Silessureng malebbiku, nanya tomatoa malebbiku engka hadir. Nappai terlambat cedde lakkainna lisu. Natajang mi mattoni, makkatto kasi lakkainna. Oh, sessa nako, walaupun oh. Sigarisi mi mattoni sinna. Loi nabukka pintu, na, "Ih, makanya lakkainna yaga je tu." Makanya lakkainna, "Nangkalinga bali bolae." Ah, iko memang to. Itelpoko, itelpoko de mo kakai. Polisi ko kapan terus. Iya tona je makkunrai ko mannenna itani, tapi tania okko we. Okko mi teppo. Itu kata. Makkeda lakkainna, "Eh, mateni lampu e, to mopi radio e." Mannenna mopi, ha. Masya Allah. Ternyata, tabe, setelah diteliti, iya, masiga itu matoa uranewe na iya makkunrai. Maaf, Ustaz. Nasaba tuli tagarra-garra. Ternyata engka pengaruhna itu, Bunda, besti tabe. Pappisauni kasi, pappisauni gara-gara ya, Bapak. Masiga itu matoa. Di? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Di, 10 meni menne, Dek, 10 meni menne. Nah, dari alam dunia, ipalette si okko Puang Allah Ta'ala ke alam kubur, alam barzah, ya mote. Naonro ya lena. Pak Lantung, almarhum itu matuatta e. Alena Pak Lantung hari ini di alam barzah, masya Allah. Ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan nobbi ni anakna, "Weh, Jalong! Lono." Nobbi anakna, "Long! Lono mai nak, maka kanja onrangnge koe nak e. De'na to masussa koe nak e. De'na to mapikkiro koe nak e. De'na to magalung koe, lono mai." Nobbi manittunna. Nobbi apona, nobbi manengngi jamaahna Masjid Kerabat Talawangi. Sibawa Masjid Palirang. Nobbi toni Pu Imang, Pu Imang. Loni mai, maka kanja onrangnge okkoe. Orang yang beriman kepada Allah meninggal dunia. Pada mi okko loi rekreasi, Pak Ibu. Alena almarhum Jalong pada mi okko loi rekreasi, masya Allah. Nasui kanja pakaji pale onroangnge okkoe. Bahkan almarhum Pak Jalong meminta kepada Allah, bermohon kepada Allah, makkada, iya, Pak Lantung, tabe, tabe, tabe. Makkada Pak Jalong, "Eh, Ustaz, bahkan jaga-jaga, tadi maceramah, de' aku mate." Tabe, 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 tabe. Iya, Ustaz, jadi foto mate nakkerana ki almarhum Jalong. Alena almarhum Lantung e, Ambo Jalong e, masya Allah. Ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Kata Imam Al-Ghazali, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, pada mi okko loi rekreasi, masya Allah. Nobbi maneng anakna, nobbi ni bali bolana. Nasello maneng, de'na to masussa okko. Iya, naserena so mata siaka okko Suppa. Wenninna mata siaka ele'na matelpon siro bapak, "Halo, alaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ustaz, upurennuki matu kawenni." Makkada kau salah talipong ini. "Halo, salah talipong ki, ka apa, Pak?" "Wenni moje tu ku pole okko tu, idi mo mobbika nasa cocok ni, Ustaz. Upuminasa siki matu kawenni, Ustaz, hadir siki. Sideppe namotu naseng itu tonre mata siaka, he. Niga mate?" Naseng iya tu teteppu asenna mate, Ustaz. Makkada, maselanni Pak Jalong. Agar kai kebetulan ni tu. Karena kebetulan ni, mega moje to puro teppo sana de tu je na mate. Naseng, "Halo, halo, Ustaz." Herang aja naseng mita ro kasi bali bola, Ustaz. Karena kai mangga sina heraki. Aja to herang ya kematian naseng herang, Ustaz. Baru-baru moje kasi lalo ko tu, Ustaz. Loni kasi masassa, Ustaz, na tappa solla na mate, makkada halo. Aja to herang ya ko mate apa, naseng herang, Ustaz. Makkada aja. Ugarasi seni. Aja to herang ya ko mate ya. Naseng aga mi pale pigau, Ustaz. Makkada halo, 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 Pak. Iya mi naweddikki herang, Pak. Iya ko mittani matena na moto masessa. Lariki. Aja to herang. Tapi iya ko tau tuo la, tau tuo lalo ko tu lo bolata e. Ih, tappangka kasi karebanna makkada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akko memang to itu. Sura-sura malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tabe, saat ini almarhum Pak Lantung sudah berada di alam barzah. Beliau sudah menikmati pahala amalan yang pernah beliau perbuat di dunia. Pahala amalan salatnya beliau, amalan sedekahnya beliau. Oleh karenanya, tabe he, idi tau tuoe, terutama lokko ri alena wijanna almarhum Lantung, tabe, dua tu kasi nataja to mateta, Pak. Ibu, agero yang pertama adalah doa. Kita hadir pada malam ini, degaga katata yang pertama sangadinna ilo doangangi alena almarhum sibawa alena almarhumah Ipati benena Pak Lantung ya, tomatoanna alena Pak Jalong. Ilo doangangi sarekkuammeng, ya Allah, Engkau gugurkan segala dosa-dosanya, Engkau ampunkan segala dosanya, Engkau luaskan kuburannya, ya Allah. Engkau jadikan kuburannya raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Iyanatu nataja tomatoatta kasi. Ternyata setiap anak itu berdoa, setiap Pak Jalong berdoa, "Rabbighfirli wali wa mate mai." Di sambungan nama namo, sambungan nama namo. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ternyata tabe, Pak, Ibu, setiap anak itu berdoa di dunia, "Ya Allah, ampunkanlah dosanya kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangi dia, ya Allah, sebagaimana dia menyayangiku waktu kecil, ya Allah." Masya Allah, seketika itu Allah memanggil malaikatnya, "Ikat, bawangi cahaya sinar di alam kuburnya Pak Lantong itu." Masya Allah, makkedai Pak Lantong, "Eh, malaikat, ini cahaya dari mana?" Makkedai malaikat, "Eh, millau doangi Pak Jalong anakmu." Okko Palabang. Inilah doanya anakmu, wahai Pak Lantong. Millau doangi anakmu. Wih, terima kasih banyak, Nak. Long. Ih, terima kasih banyak, Nak. Pak Jalong. Terima kasih banyak, Nak, engkau telah mendoakan aku. Ternyata memang itu tau mateta, Bapak Ibu. Patah lagi orang tua kita, tabe, tello doang. Makanya saya selalu sampaikan tadi di anakta, Bapak Ibu. Ibu. Didi itu kasih nureku, kata itu. Tadi di tapassikola agama, Bunda. Tabe besti. Kata, "Ih, cakkeru dona kina, ui, cek dewan, cek dewan. Cek dewan." Tadi di anakta tapassikola agama, Bunda, tabe Puang. Nasaba magi, iya mitu anakta millau doangangi. Mate pitu wijai nappa paja millau doangangi. Ayo. Ayo. Paja pi, mate pitu wijai nappa paja millau doangangi. Aja mo taharap ladda ilakkaitta, Bunda Besti. Ayo. Aja mo taharap ladda ilakkaitta millau doangangi sampai mati. Jangan terlalu mengharap, Bunda. Apalagi ko malolo mopi. Na mateki. Magi, Bu? 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi millau doang ya, ko ilalengi kamarana ya, Bu. Ada buang kasih dosa, kasih baineku, Bu. 3 bulan kemudian maccanringi. 5 bulan kemudian wedding jaji bottingi, Besti. Tapi Bunda, kira-kira ko pura botting nellau doang mopi atau de? Idi matoji tu makkeda. De'na. Makanya yang kita harap, yang kita tunggu, tabe, doana mi anakta, wijatta. Tabimbingi itu wija. Didik anak itu dengan pendidikan agama. Nasaba iya mitu wedding millau doang. Mate pitu wija. Iya. Tomatoa itu memang de nengka nallupai. Setiap kita berbuat amal, setiap puraki massempajang, siddi de nengka nallupai millau doang. Iya, tuli tillai doang aja. Iya, neritu tomatoatta, Pak Ibu sidang jamaah juga. Ya, apa tu silessureng biasa mo yallupai. Iya. Iya lagi dekku, biasa wallupai. Biasa natelpon poeng di lo doang, "Oh, nampa si, oh, ya, puang, ada apa gitu." Iya, tapi taparessa maneng jigare aleta. Iya, iya, ku silessuretta mi, ih. Biasa yallupai. Tapi orang tua kita tidak pernah kita lupakan. Bahkan alena jolo yolo. Iya. Tomatoatta jolo tilelo doangan, nappa yang lain-lainnya. Oleh karenanya, tabimbingi tadidi anakta. Sebab orang yang meninggal dunia, yang dia tunggu adalah doa. Makkoniro kapang wala siparang-arang apa ibu aja nako makkutana makkeda itambai piga tau de. De, yang jelas melo nappaja. Engka ke jalangkote? Engka? Oh, paressa itu jalangkote e, Besti. Iya ko makaddoni itu jalangkote makkutu kaddona nabittiku makku. Iya. Makanja tu idi tudang-tudang. Tapi Bunda, Pak Ibu, angkat tu. Kamera, soroki. Foto-foto ta tu. Insya Allah kita akan saksikan nanti di YouTube. Makanya tabe pae, Ibu e, Bunda, bestiku yang saya cintai, ya ko engka HP ta nangka moko tana, Bunda. Tabe he, buka YouTube, tulis, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Nukman Besti. Iya, N, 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 N. Iya. Iya, tania Lukman, Bunda. N, Nukman Besti. Oh. Oh, engkani tu okko tu video-videoku. Tabe millau tulung e, jangan dilupa like, comment, and share, dan subscribe. Subscribe maksudnya, Dek. Kalau kita sudah subscribe, Bapak, Ibu, Bunda-bunda bestiku, artinya kita sudah bersedekah kepada saya. Saya doakan ki, insya Allah, mudah-mudahan dipanjangkan umurta oleh Allah, diluaskan rezekita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Baik, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni ro wala siparang-arang, Pak Ibu. Insya Allah, mudah-mudahan sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita, insya Allah kita semua yang hadir ini, semua jamaah yang ada di Talabang ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada kita behe mantang kemenakna Sinjai, makkatobba ya okko masjid HMA Sikandi Pettarani Makassar. Wih, masya Allah, di sujud terakhirnya dicabut ni pale nyawana okko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Amin ya Rabbal. Satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Tapi gara-gara male de celengang imassai. Nappitangngi raja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Sama-sama mate sujud, tapi siddi mate sujud nasaba assempajangngi, yang satunya mate sujud nasaba male de celengang imassai. Akhirnya kematiannya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabiil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Palantong. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu ya Allah. Puang, tadampengi mengkasi sininna dosa-dosana almarhum Lantong ya Allah. Dosana biccue makkotoparo marajae Puang. Adampengi kasi Puang sininna tassalanna ri wettu tuona almarhum ya Allah. Tapaloangi kasi kiburuna Puang. Tapabelai kasi pole okko passesana kiburuta Puang. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Engka tu siare wija-wija nasalai almarhum ya Allah. Ana appona tu almarhum nasalai Puang. Tabimbing kasi Puang. Tapancaji wija-wijanna ana appona almarhum, wija-wija yang saleh dan salehah ya Allah. Wija-wija tuli millau doangangi duai pajajianna ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Irdawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.